Fell-awen, tigi d ttjur. Neẓẓa-tent. Anta? Anta tayeḍ dagi? Ça fait plaisir quand même, lxaṭi. Ruḥent akka almi d iwsawen-ahen, almi d ikessar-ahen. Mais la blague du jour, ad wen-tt-id-ḥkuɣ tura, jamais tḥebsem deg teḍsa. Qerreb-d ɣur-i tura, ad sen-d-iniɣ acu i yellan. Alors, usan-d les responsables de la DTP, nnan-d, diri-t wayen i txeddmem akkagi, ilaq ad ten-tqelɛem. Alors, aql-aɣ nqelleɛ-itent, nettɣummu imdunen. Aya. Agzem. Awi-d lbala. Afhem tura. Tini. Arǧat, tuteur. Nxeddem-asent les tuteurs. Dans les normes, kullec. Nnan-ak jinin-t abrid. Zzbel ur yejjini wara abrid. Ala ttjur. Iẓẓan d taddart i yejjinin. Alors, fket-aɣ-d ṛṛay-nwen. D acu ad tinim deg lqum i ɣ-d-iqqaren gezmet ttjur. Tanemmirt ar tufert akkit. Commentim-d.